Hello viewers ho le subscriber ho jouse, nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Tuni nikho a hi video masa banjom thyroid chungchang ihin seikit dingu ahin. Tuni nikho a hi itobang bang ihin sei dingu ham itile, thyroid hi anatoh ipi hi a, chule thyroid natna kanei e ti hi ipi ti hetthei hi a, chule thyroid natna inei teng ahile a tablet neh hin ichan a side effect anei em ti jong ihin sei dingu. Achaina a chu natural remedies, pharmacy lou manglou a thyroid jan ding dan jong ihin sei dingu ahin. Hijeh chun hiche video hi poimo tah ahijeh chun achaichan gei ana ngai dingin jong nabonchauvin kahin temuvin ahi. Chule video masa a kana sei ma bang chun thyroid natna hi pasal sangin numei aha vei dehset in ahi. Koitobang video masa ana ve nailou i um uva ahile ana ve tei dingin jong kahin temuvin ahi. Chule 2025 record a chun India na thyroid natna nei mong mong hi mi hi 42 millions alhingin ahi. Chule May 25 hi World Thyroid Day tin jong akimang jin ahi. Hiteng le chun miho hin thyroid natna kona kiven ding dan le kijan ding dan ho hi awareness campaign ho hi anei jiuvin ahi. Thyroid hi ipi ham itile ama hi ilolboh a hi um a, chule itahsa hatna dinga twilhi ho khu apedohtu a hung pang ji ahin. Hiche thyroid pa hi asan val jongle itahsa hi boi, anem val jongle boi ahijeh a chu thyroid hi balance kituhchatna a um angaiyin ahi. Ahile thyroid natna hi a symptom ho hi ipi ti hetthei ham itile, hei hahsat, thamo cholchol, chule adap val jong thoh theilou, asa val jong thoh theilou, abanle sam go thethu, chule sampul, lolboh, mitlot, abanle alungphut jong hi hat jilou, chule khatvei le hin lungphut hi gang ji, pamchi hahsat, diarrhea nei kiti, abanle infertility, naovop theilou, naonei kisuh jilou, abanle period jong hoitah a regular la nei jilou. Chubana chu period nei jongle lhom chacha, sot tahtah nei ji, hiche hi thyroid a symptom chu ahi. Hichung chona chu thyroid hi doctor koma che a test hoitah a kibolsah angaiyin ahi. Ajeh chu hiche hi atamjo hi numei veinom ahijeh a chu, alhangpia numei hin period regular la hin neilou, chuteng le naovop theilou a ahung um teng ahile hin thyroid langa jong boina um thei ahijeh a chu, hoitah a doctor ho ikivetsah uva, aphat achanga treatment inei u angaiyin ahi. Ahile thyroid lou hin tahsa a effect um em? Hinge aum e. Hiche side effect ho chu, akhatna a chu lohsuh, anina a chu diarrhea, sungkho ho, athumna a chu luchang nat, alina a chu imut hahsa, angana a chu ulsa lungjing, agupna a chu thajung nat ho, asagina a chu ikhut kithing ji, hicho hi shaking kiti ho hi thyroid lou ineh teng ahile hin aum nom jin ahi. Thyroid lou hi lou hat ahijeh a hi moh neh neh lou dingin jong aphan ahi. Hijeh a chu mi atamjo hin natural remedies ho a hin akijan jiuvin ahi. Kei jong thyroid test kakibolsah in ahile positive kahin. Hichun thyroid lou ho hi kanepon, ipi ti kakijan em itile, bu kaneh phat le hin garlic khu asil a kaneh ji a, chule thing khu asil a khu kaneh jin ahile, hichung chona chu thyroid natna nei hon aneh lou diu neh le chah ho chu kangol in ahile Pathen lungset in ka thyroid jong hi aphan ahi. Ahile tuhin pharmacy lou jaolou a natural remedies ho a thyroid jan ding dan hin sei u hite. Akhatna a chun coriander seed, pathikhom mu khu sop thing ding, jan khovah a tui a di ding, jingkah phat le atui khu om a themkhat khat na nomtah a don ding. Idon chai jou 30 minutes jou tokah a khu imacha neh lou ding, hiche minute 30 sung sea chu tui jong don lou ding, ima neh lou ding, direct nga jingkah bu neh dan ding. Hiche hi itihchan bol ding ham itile lha 3 sung hoitah a, aphat seh le hin bol jing ding, khat chacha nikhat jong skip lou peh a, regular la don jing ding ahi. Anina a chu hile, pathikhom mu toh, turmeric, aieng powder pa toh, curry leaf toh, hiche cheng khu tui a om ding, i om jou phat le hin, alah a hi jubi thao themkhat lhah ding, hiche chu don ding ahi. Athumna a chu walnut oil khu imut masang phat le hin ilol a hi drop 4 a pat a drop 5 chan khu nuji a ilol hi thyroid umna pa khu hoitah a massage bol ji ding ahi. Alina a chu pyaz khu sop thengsat ding, chujou tengle akim a khu at keh ding, a side langkhat a khu chi themkhat nu a, hichu i thyroid a khu hoitah a massage bol a jut lele ding. Adih dih a chu hi thyroid hung bohdoh hon abol dingin apha in ahi. Aphatchomna chu ahile thyroid hung bohdoh pa khu aman asuh kim ji a, chule hiche hi itih chan gei bol ding ham itile na thyroid chu ahung thep tokah a nabol ji ding ahi. Chule achaina a chu thyroid natna nei ho hin imut ding phat ho hi hoitah a timing kisem ding, aphat achanga imut ding, chule neh le chah jong hi, bu neh ho jong hi aphat achanga neh in apha in ahi. Ahile tua ihin sei ho jouse chu hoitah a najui ahile na thyroid natna jong dam teitei ding ahi. Ajeh chu hiche hi lha 3 tobang nabol jou tengle hin check up hin ana che kit inlang, na thyroid chun ichan a aphatchompi ham ti chu hin ve kit na, chule a result chu comment section a hin sei dingin jong kahin tem kit uvin ahi. Chule tunia thyroid chungchang ihin sei thei u chu hichan chu hihen lang, video kit phat jongle thyroid natna nei hon aneh ding uva pha, an hoi an pha ho ihin sei kit ding u ahin, hijeh chun video kit phat le kimuto cheh dingin jong kahin tem uvin. Tunia video hi navetna naphatchompi ahile, midang in jong avetna aphatchompi a damna anei theina dingin video hi share ana bol dingin jong nabonchauvin kahin tem uvin ahi. Na umna cheh uva ana damsel tauvin.